Naikha hambai sengkini Udaipur Omorpurni Sorogo sok faijak lamao sok faijak Khwnani Bandh 30 tarik September sini Tipra mothabai kobokjak phung 6ta ni simi 6:30 jorani Bandh no sung palainani bagui ready khaijak arni bisingo sung tabok lamao road blockage khaibani bagui spot sung sok faijak o spot ni bumungkha warung kami ge o amsaini lukurokno ang koinani musugo je maharani tongnai gamari tongnai chaun maharani tongnai brahmasura tongnai je oroni gana gini ni joto lukurok teibu yangdigi koimura nini asbin deanbari nini south bolmura gana gini joto borokno o jaga phaibani bangoi ang kobok tani kechini o Bandh Khwnani o 12-hour Bandh chini Tiprasani baigono chung slai mau जों जतनो थानसा खाबाक्सा ते खरां कायसा खलायि Khwnani o Bandh no palainani nangnai te central government state government ni thaniwo chini je Tiprasarokni obostha 70-75 bosorong je babe chung ji private tongmani kajagu tongmani khagjagui tongmani subida maya ngui tongmani rokno chung kendra sarkar rajya sarkar no te bharat bochoni joto borok rokno khorang khnaronani hinke Khwnani sal hani bangoi chung oro jagao kuno party hnei ta hondi mo Tipra mothani demand si greater Tipraland hai hnei ta hothung chini Tiprasa jotono chung chini rights no mawani bagai chung khna salsa jora 365 days bosoro tongmani wo chung salsa jora chung khna jora rolainai support khainani ungthung tani hinke oro jaga chung tabo party ni bangoi dabi khaya amasung chini Tiprasani odhikarni bagoi dabi khayu bai kwangma bororo allegation roi tong je Tipra motha greater Tipraland omo Tipra amothani demand chi hunoi omo bul je tabok samalochona khai tongnai rok onnaino party rok je Tipra mothani Bandh no mane osongdeni johi sanai mo sarani musugu tei koinani musugu phaidi Khwnani jorawo chung jotono khabaksa unglainani nangu na CPM na Congress na BJP na Tipra motha badbaki joto Tipra party tongnai ro Khwnani Bandh no support khaidi tei chini picketing spot tak oma haikhen Tipra ni kwangma amchaibo tongmani o janja gana o joto no phai mandak phaidi tei oroni elaka ni o amchaini lukrona bishesh bhabe koinani musugu jehetu warung kami o ganda mironi gamaria ADC village south maharani ADC village tongo maharani ADC village tongo Bormabari ADC village tongo hani bang nirok ganda ni lukurok jotono Khwnani o salochini odhikar no nanani bagai manani bagai jung o jagao phainani nangnai hani bangoi phaidi jotono omono sanani musugu ang tei kok saya chini oro tini oro sok phaijak tongo chini block committee ni leader sok tongo datoroni sadon jomatia tongo teibo brini leader sok tongo YTF ni leader sok tongo Khwnani Bandh no sara Tripura ni loge loge chini o warung kami o bhaino kaham khe jakjomok khe borok beinise bangko khe chung oro puthunglainai asungni sawi lukurona kobok ni musugu bubagrai aulak greater Tipraland daikini